Stame bin a sente. Se ti fiche nen ste tre gambe, it pianto un fio an sla martelerìa che it faso scopé pan gratà për 6 mèis. Ma si capisce? Niente più cibi solidi. Arancin-a, non mi dai neanche più una lira? E va bene. E pensare che dovevo aspettarmelo, quando i l'hai conossela a l'ha dime: "Sai, io sono un'olimpioniche." Un'olimpioniche. L'hai capilo dòpo. A l'avìa vinciù le Olimpiadi mondiali del salto del pasto. A m'asmiava në scheletro scapà da l'Istituto Universitario di Anatomia Legale. Dovevo aspettarmelo! A l'é n'àutr ël pais dova ij mòrt a son trompé con la testa da fòra për risparmié ij gran dla fotografìa. E smetila di farme dispet. Ier it l'has ëstërmame la mota e son dovùme fé la barba con ël màchinacafè elétrich. Òrme, smetila. Ma però na vòlta al mèis, cui che l'ha mia busta paga, ti la fiche tò barèis, qual mè gran che la dësvaga. Ses na lòfia dispetosa, che it pretende mach ël gran, gnun-e sempre ses brolotosa, tra un fié it bufe për fé pian. T'has le ven-e varicose, tuti ij di it ses dal dotor, nonostante il tuo stato, a pias sempre fé l'amor. Ti it dise ubriacone, tant fé 'd vin da feme schër, molto meglio quel barese, che lì sì che l'é un picior. È un signore sempre allegro, a bèiv nen come it fas ti, o lo chërdo che la pita, mentre tanti mangio mi. Andio là ch'i lassìa fà ël ciopé. Son diventà così màire che veulo buteme ij manifest per rappresentare la fame nel mondo. Son diventà così màire che l'àutr di l'ho scudala al dotor për feme ij ragi e l'ha butame a torso nudo contra na fnestra, as vëdìa tut. Denutrizione, l'ha dime ël dotor. Denutrizione? E lo chërdo, a-i é ël barèis ch'a pita come pòchi, vero? A pita. Ma però na vòlta al mèis, cui che l'ha mia busta paga, ti la fiche tò barèis, qual mè gran che la dësvaga.